Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla sebab kita masih lagi diberinya peluang untuk menambah ilmu pengetahuan, khasnya ilmu-ilmu yang dapat menyempurnakan ibadat kita kepada Allah Azza wa Jalla. Kita sedang memperkatakan tentang buku 12 Pedoman Ibadat. Matlamat manusia dicipta oleh Allah adalah agar beribadat kepadanya. Ekoran daripada ibadat kepada Allah, mereka akan hidup bahagia dunia, bahagia di alam kubur barzakh, dan bahagia di alam akhirat karena amal-amal mereka diterima oleh Allah. Tapi ingat, ibadat bukan sembarang ibadat. Khasnya ibadat-ibadat khas seperti salat, puasa, zakat, haji, doa, nazar, membaca Al-Quran. Dia termasuk ibadat khas. Ibadat khas bukan hanya perlu kepada keikhlasan, yakni tauhid, tapi juga mesti ittiba'ur rasul, ikut cara rasul. Kita telah membahas 4 panduan sebelum ini. Tak perlu Ustaz ulangi. Kita langsung saja masuk pelajaran hari ini, iaitu panduan yang kelima. Panduan yang kelima dalam beribadat. Utamakan amalan yang ganjarannya berkekalan, yang ganjarannya berterus-terusan. Ada amalan yang ganjarannya ketika itu saja. Dan ada pula amalan yang ganjarannya berterus-terusan. Jadi salah satu panduan dalam beramal, utamakan amalan yang ganjaran pahalanya berterus-terusan. Okey, kita baca. Lihat muka surat 47. Panduan yang kelima, utamakan amalan yang ganjarannya kekal. Ini lebih-lebih lagi warga lansia, lanjut usia, warga emas,
yang peluang untuk beramal biasanya tak lama lagi. Mungkin umur 70, umur 75, 80 kita akan meninggal dunia. Setelah itu kita tidak berpeluang lagi untuk beramal bila setelah mati. Oleh sebab itu dalam beramal, di antara panduannya, beramallah yang mana ganjarannya itu kekal. Kita tetap akan terima walaupun kita sudah mati. Walaupun tulang belulang, daging kita sudah hancur, dimakan tanah, dimakan ulat. Tapi dalam kubur kita tetap layak mendapat ganjaran. Layak untuk kolek pahala. Itu yang kita maksudkan utamakan. Amalan yang pahalanya berterus-terusan atau kekal. Antara panduan dalam beramal hendaklah diutamakan amalan yang ganjaran pahalanya berterusan. Dan pelakunya akan menikmati pahalanya dalam jangka masa yang panjang. Bukan sebentar. Atas dasar inilah Islam memandang tinggi. Atas sebab itulah Islam memandang tinggi kedudukan sedekah jariah. Yang ganjaran pahalanya berterusan diterima oleh pelakunya sehingga setelah dia meninggal dunia. Sedekah jariah. Dan bukan hanya itu, ada lagi yang lain-lain. Antara contoh sedekah jariah ialah wakaf. Bantu pembinaan masjid. Wakaf tanah. Wakaf ini sudah dikenali oleh umat Islam sejak zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah sudah dikenali oleh atuk nenek kita zaman silam. Kita selalu dengar, oh itu tanah wakaf oleh si fulan untuk dibina masjid. Oh tanah itu wakaf dari si fulan untuk dibina markaz tahfiz. Oh itu tanah itu sekian eka wakaf dari si fulan untuk dibina rumah anak yatim dan lain-lain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam idza mata al-insan inqata'a amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin salihin yad'u la. Rawahul Bukhari wa Muslim. Terjemahannya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, telah bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jika manusia meninggal dunia, maka terputuslah segala amalannya kecuali 3 perkara. Sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat daripadanya, dan yang ketiga, anak saleh yang mendoakannya. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Barangkali kita biasa dengar hadis ini. Dr. Yusuf Al-Qaradawi, mantan ulama Islam sedunia,
masih hidup di Qatar. Apa kata beliau dalam salah satu kitabnya? Setiap manusia memiliki dua umur. Setiap manusia memiliki dua umur. Adapun umur pertama ialah ketika di alam dunia ini. Sejak lahir hingga mati. Itu namanya alam dunia. Itu umur yang pertama. Dan umur yang kedua, sejak mati sehingga bangkit dari kubur pada hari kiamat. Itu namanya umur juga. Bila ditanya mengapa pada alam kubur kita dipanggil juga dengan umur yang kedua, jawabnya, karena di dalam kubur manusia juga layak menerima ganjaran pahala terhadap usaha-usaha yang dia lakukan dulu semasa hayatnya pada umur yang pertama. Yes. Mungkin ada di antara jamaah yang ingin bertanya, ada dalil tak Pak Ustaz tentang adanya umur yang kedua ini? Jawabnya ada. Walaupun Ustaz tidak tulis di sini, tapi Ustaz ada tulis pada buku wasiat. Pada wasiat yang ke-25, muka surat 173, Ustaz ada sebut dua umur manusia. Kalau boleh Ustaz jelaskan sedikit di sini, sepintas selalu, supaya jangan confuse. Lebih-lebih lagi mereka yang belum memiliki buku ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 12 dari surat Yasin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sesungguhnya kamilah yang menghidupkan orang yang sudah mati. Kami di sini Allah. Sebab di dalam keyakinan kita orang-orang Ahlus Sunnah wal Jamaah, mati dua kali, hidup juga dua kali. Sebelum kita hidup, kita mati. Waktu itu tiada lagi. Belum lahir. Maknanya mati. Lalu kita dilahirkan oleh ibu di atas muka bumi. Ini hidup yang pertama. Mati yang kedua, bila nyawa kita dicabut, mungkin pada umur 50, 45, 70, 75, 80. Itu mati yang kedua. Setelah mati, kita akan hidup balik pada hari kiamat untuk dibangkitkan, dihimpun di padang mahsyar. Dan hidup yang kedua itu
berkekalan selama-lamanya. Tempat di sana hanya ada dua, syurga dan neraka. Nah, buat persiapan untuk hidup di alam barzakh dan di alam akhirat. Okey, itu namanya inna nahnu nuhyil mauta. Lalu apa sambungannya? Wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Lalu kami tulis apa yang mereka usahakan dan kesan-kesan dari usaha mereka. Ustaz buat contoh mudah. Ketika memberi ceramah kuliah online sekarang ini, Ustaz layak mendapat pahala sebab Ustaz telah melaksanakan watawasau bil haq, menyampaikan kebenaran, dakwah, amar ma'ruf nahi mungkar. Dia ada pahala. Malah Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 33 dari surat Fussilat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan. Wa qala innani minal muslimin. Kita dah bahas ayat ini dalam 2-3 minggu yang lalu. Siapakah orang yang lebih baik perkataannya dari orang yang mengajak manusia ke jalan Allah dan mereka melakukan amal saleh dan mereka mengatakan kami orang Islam. Kita dah uraikan ayat ini sebab ayat ini mengandung makna tidak ada siapa yang boleh mengatasi kebaikan orang yang berdakwah kepada kebenaran. Oh, besar ganjarannya. Tapi bukan setakat apa yang dia cakap ketika di dunia. Tapi apa yang dia sampaikan, kebenaran yang dia sampaikan diikuti oleh followernya, jemaahnya, audiensnya. Lalu mati yang menyampaikan. Dalam kubur, selagi followernya yang ada di Semenanjung, yang ada di Sabah dan Sarawak, yang ada di Singapura, yang ada di Indonesia, di mana saja, mengamalkan panduan-panduan yang telah dia sampaikan. Dia yang ceramah tadi dalam kubur terus-menerus akan dapat ganjaran. Yes. Ayat inilah yang diguna pakai oleh ulama termasuk Dr. Yusuf Al-Qaradawi menunjukkan umur manusia ada dua. Bukan umur pertama saja dia dapat pahala dari Allah kalau berbuat baik, umur pertama dari lahir hingga mati. Pada umur yang kedua, di alam barzakh juga dia layak kolek ganjaran. Allahu Akbar. Itu sebabnya amal-amal menyampaikan kebenaran ini sangat-sangat mulia dan Ustaz sangat gembira punya kerjaya sebagai pendakwah kepada kebenaran. Mengapa gembira? Karena ganjaran yang dijanjikan itu berterus-terusan mereka akan dapat. Okey, kita teruskan. Catat di sampingnya Yasin ayat 12. Di dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut 7 contoh sedekah jariah. Sedekah jariah bukan saja sekedar pembinaan masjid, rumah anak yatim, rumah tahfiz. Nabi buat contoh ada 7. Malah menurut para ulama lebih dari 7.
asalkan mempunyai ciri-ciri yang sama. Nanti kita buat contoh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna mimma yalhaqul mu'min min amali wa hasanati ba'da mautihi ilman 'allamahu wa nasharahu wa waladan salihan tarakahu aw mashafan warathahu aw masjidan banahu aw baitan libni sabil banahu aw nahran ajrahu aw sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi talhaquhu min ba'di mautih." Hadis sahih. Coba dengar baik-baik. Sebab panduan sebanyak 12 ini Ustaz tidak tulis secara detail. Itu sebab siapa yang beli buku ini perlu sangat dengar pencerahan ini. Perlu sangat. Sebab banyak perkara-perkara yang tak disebut di dalam ini. Dia hanya membawa garis besar saja. Apa maknanya Pak Ustaz? Tolong beri sedikit pencerahan. Sesungguhnya di antara amalan dan kebaikan yang akan diperolehi oleh orang yang beriman setelah dia meninggal dunia. Setelah dia meninggal dunia. Kata Nabi, buat contoh di sini 7. Kalau tadi 3. 3 itu diulang lagi di dalam yang 7 ini. Pertama, ilmu yang diajarkan dan yang disebarkannya. Ilmu seperti yang Ustaz sedang lakukan sekarang. Termasuk juga bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa, bila dapat video ini, bila dapat YouTube ini dikirim oleh tim nanti dalam grup, kita sebarkan pada grup masing-masing. Sebarkan pada anak walaupun mereka berada di luar negara. Sebarkan dalam keluarga. Mereka terima tak terima itu bukan urusan kita. Yang penting sebarkan kebenaran. Asalkan kita sudah pasti ianya benar. Sebabnya kita jangan sebarkan sesuatu yang tidak pasti. Ajaran yang Uday bawa senantiasa membawa ayat Quran dan hadis Nabi dengan penjelasan. Yang pertama sekali ilmu yang diajarkan dan disebarkannya. Yang kedua, anak saleh yang ditinggalkannya. Anak yang saleh. Maknanya anak yang melakukan amal saleh. Automatically, mak bapak dalam kubur akan dapat pahala. Amal saleh apapun yang dilakukannya. Tapi yang mustahak, mesti amal saleh. Salatnya, puasanya, zakatnya, umrahnya, hajinya, bacaan Qurannya, zikirnya, termasuk sedekahnya, automatically mak bapak dalam kubur akan dapat. Dan Syekh Nasaruddin Albani mengatakan, termasuk anak laki-laki dan anak perempuan. Oleh sebab itu, mana-mana ustaz-ustazah yang mendakwa doa dan amal anak laki-laki saja yang sampai salah,
Lain kalau disebut oleh Nabi ibnin salihin. Yes. Ibnin itu son. Abdullah bin Yasin. Abdullah son of Yasin. Nabi tidak sebut bintin salihatin, anak perempuan yang melakukan amal saleh. No. Binti itu daughter, anak perempuan. Najwa binti Abdullah. Najwa, daughter of Abdullah. Tapi Rasulullah menggunakan istilah walad. Walad ini dalam English child. Child. Pluralnya children. Aulad. Kemudian diikuti dengan waladin salihin. Maknanya amal-amal saleh saja. Ini memberi isyarat anak-anak yang kita tinggalkan, laki-laki atau perempuan, buat perkara-perkara dosa, amal-amal yang tak senonoh, mak bapak tak tanggung dan tak sampai dosa itu kepada mak bapak. Apalagi ketika di dunia dulu mereka ada bimbing dan didik, tapi sayangnya tak menjadi. Apalagi Allah berfirman, wala taziru waziratu wizra ukhra. Manusia tidak akan menanggung dosa yang dilakukan oleh orang lain. Itu faedahnya mengapa waladin diikuti dengan salihin. Sebabnya pastikan sebelum mak bapak meninggal dunia, pastikan anak cucu semuanya jadi anak-anak dan cucu cicit yang saleh dan salihah. Walaupun barangkali tahap kesalihan mereka tak sama dengan mak bapak mereka. Nah, kata Syekh Nasruddin Albani, waladin bukan hanya termasuk laki-laki dan perempuan, juga yang dimaksudkan dengan walad bukan satu generasi. Anak dari anak-anak kita, anak-anak dari anak-anak kita yang dipanggil cucu, anak-anak dari anak-anak kita, cicit kita, semuanya termasuk aulad. Walad. Bukan setakat satu generasi. Itu sebabnya apabila kita yang berumur 70, 80 merasa dulu kurang bimbing anak-anak semasa muda, karena terlalu keduniaan, no problem. Anak-anak dah besar semua, punya rumah masing-masing, no problem. Sekarang kita ada cucu, kita ada cicit, bimbing cucu, bimbing cicit. Segala amal saleh cucu cicit, pulangannya bukan kepada mak bapak mereka sahaja, termasuk atuk, nenek, opah, noyang ke atas, semua akan dapat ganjaran berkat amal saleh cucu cicit. Yes. Sebenarnya yang paling berkesan menolong mak bapak, amal saleh anak, bukan setakat doa. Bila dah beramal saleh, salat, puasa, zakat, diikuti dengan doa, sangat bagus. Tapi jangan hanya fokus doa, amal saleh tak dibuat. Keliru dalam memahami. Ustaz juga ada tulis dalam buku ini, bagaimana cara menolong mak bapak yang sudah meninggal dunia. Bagaimana cara? Sila baca buku ini. Buku ini mengandung 50 wasiat yang berkaitan dengan agama. Mudah-mudahan bila kita tinggalkan buku ini kepada anak cucu, sama dengan kita terus berdakwah. Walaupun kita sudah berada di alam kubur,
jika anak cucu kita baca buku tersebut. Sebab kita telah berwasiat kepada mereka, itu sebabnya buku ini kita namakan wasiatku untuk ahli keluargaku ketika hidupku dan setelah wafatku. Ya, lengkap. Okey, kita teruskan. Yang ketiga, Quran yang wasiat diwariskan. Quran yang diwakafkan. Quran ini sebenarnya lambang. Panduan yang sangat berharga. Bila dibaca oleh anak-anak, oleh cucu, cicit, Quran yang kita beli, beberapa hari yang lalu Ustaz ditanya oleh seseorang jemaah, Pak Ustaz, Quran milik anak-anak dikencingi kucing. Anak-anak sudah tak mau lagi mengaji sebab baunya hancing. Apa patut saya buat terhadap Quran tersebut? Boleh tak saya bakar? Ustaz jawab, beli Quran baru untuk membolehkan anak terus belajar Al-Quran. Kencing kucing adalah najis. Bukan hanya najis, dia mengeluarkan bau yang tak enak. Cara yang paling baik adalah dibakar, gali lubang kalau tempat kita ada, atau dalam pasu bunga yang kosong, bakar di situ. Atau kalau ada tanah, gali sedikit, bakar di situ. Sudah hancur semuanya jadi abu, timbus. Tawakal an Allah. Boleh hukumnya. Itu cara kita menghapuskan Quran yang sudah tidak lagi digunakan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ekoran daripada Al-Quran yang diwakafkan. Ustaz kira tidak keterlaluan kalau kita juga wakafkan kitab tafsir, kita wakafkan kitab munajat, kita wakafkan kitab wirid, kita wakafkan kitab Al-Asma'ul Husna, sebagaimana yang diamalkan oleh setengah jemaah. Beliau beli Al-Asma'ul Husna lalu dikirim kepada beberapa madrasah untuk dipelajari atau untuk supaya diajar oleh ustaz-ustaznya kepada murid-muridnya. Jangan batasi Quran sahaja. Kitab akidah, kitab tafsir, kitab Al-Asma'ul Husna, dan bermacam-macam kitab agama. Termasuk kitab ini. Bila saudara mara kita yang tak dapat kita dakwahi dengan lisan, kita hadiahkan mereka buku ini. Bila mereka baca dan mereka amalkan, kita yang mewakafkan atau menghadiahkan juga dapat ganjarannya. Yes. Itu maksudnya. Masjid yang dibangunkannya, Allahu Akbar. Ustaz bangun masjid, jamaah bantu, sehingga tersergamlah masjid yang indah, cantik. Di sampingnya pula asrama murid-murid tahfiz yang insya Allah tidak lama lagi akan berjumlah 300, 450, 500 orang. Semuanya adalah hasil daripada sokongan kita, derma kita
Semua ini jariah. Selagi masjid itu diramaikan, selagi masjid itu aktivitinya tahfizul Quran, yang derma semua akan dapat. Rumah persinggahan musafir yang dibinanya. Nah, rumah musafir yang dibinanya sehingga orang musafir tak perlu bayar, tak perlu ke hotel, tak perlu ke motel atau ke persinggahan. Sungai yang dialirkannya, dia yang mengalirkan sungai, termasuk juga dalam hal ini perigi yang digalinya, lalu dimanfaatkan oleh orang yang masih hidup. Sedekah yang dikeluarkannya dari hartanya ketika dia masih sehat dan masih hidup. Pastikan sedekah yang kita keluarkan ketika kita masih hidup. Dan kalau boleh, ketika kita sehat. Pak Ustaz, ada beza ke sedekah ketika kita sakit dengan sedekah kita waktu sehat? Ada. Nabi SAW bersabda, satu dinar di sisi Allah adalah lebih baik daripada 1000 dinar. Membuat sahabat bertanya, ya Rasulullah, mengapa demikian? Bukankah 1000 itu lebih baik daripada 1 dinar? Kalau 1 dinar itu 10 ringgit, kali 1000, 10.000 ringgit. 10 ringgit lebih afdal daripada 10.000 ringgit. Sahabat bertanya, mengapa begitu ya Rasulullah? Sebab 1 dinar yang dia sedekahkan itu ketika dia sangat berhajat. Anak 7, rumah masih lagi disewa, gaji hanya 1.200, nak keluar 10 ringgit ini, dia berfikir panjang. Sedangkan yang 1000 dinar itu dia keluarkan ketika dia sedang sakit, ketika dia sudah tak ada harapan lagi akan hidup. Wallahu a'lam, Nabi jawab macam itu. Ini memberi isyarat orang yang sedang sehat, bila dia bersedekah, dia betul-betul ikhlas lillahi ta'ala, mengharap ganjaran. Ustaz tidak kata bersedekah ketika akhir hayat atau ketika sakit tak ada guna, bukan begitu. Mana yang lebih afdal? Itu sebabnya kata Nabi, pastikan sedekahmu itu kamu keluarkan ketika kamu masih hidup. Barangkali kita masih ingat lagi penyesalan orang yang akan mati ketika ajal sudah sangat hampir. Allah berfirman pada ayat 10. Sila catat ayat 10 surat Al-Munafiqun. Allazina yunfiquna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Ustaz ulangi, Ustaz baca dulu ayat 9. Ya ayyuhallazina amanu la tulhiku amwalukum wala tulhiku amwalukum wa anfusukum an dzikrillah. Hai orang-orang yang beriman, jangan hendaknya hartamu
dan anak-anak kamu melalaikan kamu dari mengingati Allah. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Siapa yang dapat dilalaikan daripada mengingati Allah, merekalah orang yang merugi. Hartanya, anak-anaknya melalaikannya dari mengingati Allah. Lalu Allah Subhanahu wa taala ajar kita macam mana agar jadi orang yang tidak boleh dilalaikan oleh harta. Lalu Allah ajar pada ayat berikut. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut wa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Kata Allah, cara supaya harta tidak melalaikan kamu. Nafkahkanlah. Spend your money before, sebelum kamu kedatangan ajal. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Belanjakanlah hartamu itu sebelum kamu kedatangan mati. Dan jangan kamu jadi orang yang apabila ajal dah dekat lalu berkata, "Oh Tuhan, tolong tangguhkan kematian kami sebentar saja." Lalu disebut pula untuk apa? Masa yang kecil itu. Masa yang singkat itu. Fa'asaddaqa, supaya kami boleh bersedekah dan banyak melakukan amal saleh. Allah jawab pada ayat 11. Walan yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Sekali-kali Allah tidak akan tangguhkan kematian bila ajal dah tiba. Kata ulama tafsir, berdasarkan ayat ini, yang dikesali oleh orang yang sedang nazak bukan karena tak haji, bukan karena tak salat, bukan karena tak puasa, tetapi yang mereka kesali karena kurang bersedekah semasa sehatnya, semasa hidupnya. Cukup ayat itu memberi isyarat. Surat Al-Munafiqun ayat 10, ayat 9, 10, 11. Catat. Surat Al-Munafiqun 10 hingga 11. Sedekah yang dikeluarkannya daripada hartanya ketika dia masih sehat dan hidup, semua ganjaran pahala itu akan diperolehinya setelah dia meninggal dunia. Hadis riwayat Ibnu Majah dengan sanad yang hasan dan Al-Baihaqi. Hadis riwayat Ibnu Huzaimah di dalam sahihnya. Nah, sekarang kita sampai kepada pengajaran ayat. Ada 5 pengajaran ayat. Antara pengajaran yang dapat diambil daripada hadis di atas. Pertama, terdapat beberapa amalan yang ganjaran pahala boleh diterima oleh pelakunya berterus-terusan, walaupun ketika itu dia sudah meninggal dunia dan berada di alam barzakh atau alam kubur. Pagi tadi Ustaz dengar satu YouTube dari negara Arab dalam bahasa Arab. Kata Tuan Syekh itu adalah salah kalau ada orang yang mendakwa bila roh dah dicabut dalam kubur kita mati. Salah.
Dalam kubur sebenarnya kita hidup. Cuma hidup cara alam barzakh. Kalau mereka itu mati tak rasa apa-apa, tak timbullah ada azab kubur, tak timbullah ada nikmat kubur. Mereka dalam kubur sebenarnya hidup. Jangan terbayang oleh kita bila masuk kubur yang lebarnya lebih kurang 1 meter, 3 kaki, panjangnya 5 kaki atau 7 kaki. Tak semestinya kita berada dalam kubur dalam keadaan sempit. No. Sila baca cara tepat menjawab soalan kubur yang Ustaz pernah jadikan sebagai buku rujukan dalam pelajaran kita. Sempit itu bagi orang-orang yang tidak beriman, orang kafir. Sesempit-sempitnya. Tapi bagi orang yang beriman, banyak beramal saleh, banyak bersedekah, punya anak cucu yang saleh-salehah, kubur bagi mereka bagaikan taman-taman syurga. Itu sebabnya ada doa, Allahumma ja'al hadzal qabr raudatan min riyadil jannah wa la taj'al hadzal qabr hufratan min hufarin nar. Ya Allah, jadikanlah kuburan ini bagaikan taman-taman syurga dan jangan engkau jadikan kuburan ini bagaikan kawah dari kawah-kawah api neraka. Adalah salah orang yang mengatakan bila mati orang sana atau berada di dalamnya mesti diazab. No. Tergantung siapa yang masuk. Bapak-bapak dan ibu-ibu, termasuk ustaz, semua kita takut. Semua kita takut. Tapi kita diajar oleh Rasulullah, diajar oleh Allah, diajar oleh Rasul. Dalam kubur itu ada yang menderita, ada yang bahagia. Tak pilih jadi orang yang macam mana, bahagia, buatlah amal-amal di dunia yang boleh menjadi sebab kita bahagia di akhirat. Ini antara lain panduan demi panduan. Bapak-bapak dan ibu-ibu ikut panduan ini. Panduan-panduan dalam kitab ini bukan ustaz reka-reka dengan akal ustaz yang terbatas ini. Semuanya dibekali dengan Quran hadis, Quran hadis. Bukan hanya untuk amal diri, tapi juga amal ibu bapa, saudara mara, uncle, auntie, cousin, hadiahkan. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang menghadiahkan kepada saudara mara, itu yang namanya amal jariah. Dan ustaz pun alhamdulillah insya-Allah akan dapat menopang semakin banyak buku ini disebarkan. Itu sebabnya kalau ingin tahu mengapa Ustaz Pelawa 40 tahun Ustaz menulis banyak kitab, lebih 40, hampir 50. Yang belum dicetak saja dekat 10. Itu sebabnya minta maaf kalau Ustaz tidak banyak masa untuk menjawab soalan secara tertulis sebab dia memakan masa kena telaah ini dan itu. Sebab Ustaz kalau boleh sebelum meninggal dunia semua kitab itu dapat dicetak untuk dimanfaatkan oleh orang-orang yang masih hidup. Nah, bila ditanya mengapa Ustaz Pelawa, mari kita kongsi, bergabung
Ustaz dengan ilmu yang Ustaz ada, untuk dicetak perlu kepada biaya. Nah, ibu-ibu sumbang dan Ustaz pula dah serahkan kepada markas-markas tahfiz yang bersedia untuk menjadikan buku kita sebagai rujukan untuk diajar pada murid-murid. Semua ganjaran itu datang sampai kepada orang-orang yang menderma. Tak kiralah banyak ke sedikit, makin banyak pula lah ganjaran. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey, itu satu. Yang kedua, kesimpulannya, amal jariah. Makna asal ialah amalan yang mengalir. Jariah, jara yajri maknanya berjalan, mengalir. Terus saja ganjaran pahala itu mengalir. Itu makna jariah. Maksudnya amalan yang ganjaran pahalanya mengalir terus-menerus tanpa henti. Walaupun ketika itu jasad pelakunya telah hancur dimakan tanah. Sekali lagi Ustaz ingin ulang. Bila kita mati dalam kubur, kita hidup. Coba lihat ayat 154 dari surat Al-Baqarah. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya walakinnahum la yash'urun. Jangan kamu kira orang yang mati di dalam jalan Allah, maknanya pada jalan kebenaran. Jangan kamu kata mereka itu mati. Bal ahya, sebenarnya mereka dalam kubur itu hidup. Cuma kamu saja yang tak perasan. Yes. 154 Al-Baqarah. Malah dalam ayat lain, wahum yurzaqun. Dalam kubur mereka mendapat rezeki. Apa rezeki? Yang pasti rezeki di alam kubur tak sama dengan rezeki di atas muka bumi. Macam mana? Jangan tanya. Allah yang sebut, wahum yurzaqun. Mereka diberi rezeki. Ini cantiknya bila kita belajar Quran, hadis Nabi. Membuat kita ada prinsip. Kalau takut pun, biar takut pada tempatnya. Kalau beramal pun, biar beramal dengan amalan yang tepat, yang memenuhi syarat-syaratnya. Berapa banyak orang yang beramal tapi tidak ikut syarat-syarat ini? Kasihan. Besar kemungkinan apa yang mereka buat itu penat percuma saja. Kalau mereka lakukan perkara-perkara yang boleh merosakkan amal saleh. Yang ketiga, di dalam hadis di atas Nabi membuat beberapa contoh amal jariah tersebut. Ilmu yang berguna, anak yang saleh, Al-Quran yang diwakafkan, membina masjid, membina rumah tumpangan musafir, membuat sungai dan sedekah yang diberikan ketika masih hidup. Tak bolehkah Ustaz kita berpesan supaya anak-anak banyak-banyak bersedekah bila kita sudah mati? Boleh, tak salah. Harta yang kita tinggalkan, kita tak mau bersedekah. Kita tinggalkan pada anak-anak. Kita pastikan anak-anak kita akan sedekahkan atau digunakan ke lain. Yang pasti, bila kita sendiri yang sedekahkan. Sebab bila meninggal dunia, itu bukan harta kita lagi. Coba dengar baik-baik sabda Nabi. Sahih. Yaqulun nasu mali, mali, mali. Manusia berkata, ini hartaku, ini hartaku, ini hartaku. Kata Nabi tidak.
Hartamu ada 3 saja. Harta milikmu 3 saja. Pakaian yang kamu pakai lalu lusuh, itu hartamu. Pakai. Makanan atau minuman yang sudah kamu makan, bismillah. Itu milik Ustaz. Yang belum diminum nih bukan milik Ustaz. Ada kemungkinan ada orang datang, lalu dia terbatuk-batuk, dia ambilnya, diminumnya. Nah, bukan Ustaz lagi yang punya. Manusia berkata, itu hartaku, itu hartaku, itu hartaku. Sebenarnya, kata Nabi, hartamu 3 saja. Apa yang kamu sudah pakai, apa yang kamu sudah makan, atau apa yang kamu sudah minum, telan. Dan yang ketiga, ingin tahu apa yang ketiga? Apa yang kamu sedekahkan. Mengapa apa yang kita sedekahkan itu menjadi milik kita? Sebab ganjarannya bagi atau untuk orang yang bersedekah. Tak kira berapa kita sedekah. Adapun harta yang kita tinggalkan, kita yakinkah harta peninggalan itu yang dibagi-bagi kepada anak ini, anak itu, pada ibu bapa, kepada dan kita akan dapatkah? Belum tentu. Tapi yang kita sedekahkan pasti. Sebabnya ibu-ibu khasnya, begitu juga bapa-bapa. Bila ada harta beberapa almari, maaf, bila ada pakaian cantik-cantik beberapa almari, sekian banyak, jangan disimpan. Sebaiknya sedekahkan saja. Kita, apalagi dalam masa pandemik ini, pakaian kita sekitar 5 pasang pun sudah banyak. Kita pergilirkan setiap minggu, cuci pakaian. Ini sampai 2-3 almari. Lebih baik kita sedekahkan kepada orang-orang yang kita sayangi, orang-orang yang memerlukan. Selagi pakaian itu dipakainya, kita akan dapat pahala. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Dalam hadis di atas, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menggunakan ungkapan seperti berikut. Apa ungkapan yang baginda gunakan? Inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi. Artinya, sesungguhnya antara amalan dan kebaikan yang diperolehi oleh orang beriman setelah dia meninggal dunia. Setelah dia meninggal dunia, dia perolehi ganjarannya. Ungkapan ini memberi isyarat bahwa amal jariah bukan hanya terbatas kepada 7 jenis amalan saja, sebagaimana yang disebutkan di atas. Malahan ia terbuka kepada amalan-amalan yang lain. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat, dulu-dulu, bukan sekarang lah, dulu-dulu. Tahun 90-an dulu. Begitu tahu kerja ustaz ini, setiap hari paling kurang 2, 3, kadang-kadang 4 slot pergi untuk berdakwah. Sampai 3 tempat, 4 tempat dalam sehari. Kelas pagi, kelas zuhur, kelas petang, kelas malam. Hamba Allah yang melihat, ustaz, hadiahkan mobil. Ustaz, gunakan
kereta ini untuk tujuan dakwah. Selama mana puluhan tahun Ustaz pakaikan kereta itu? Khasnya pada tahun 1995, tahun 2000, tahun 2005. Bermacam-macam orang yang faham akan hakikat ini. Sebab setiap keretanya kita gunakan, setiap itu pula dia dapat ganjaran yang sama, tidak dikurangi sedikit pun dari apa yang Ustaz telah sebarkan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yang kelima, terakhir, antara contoh lain, mewakafkan tanah untuk pembinaan institusi pendidikan, markaz tahfiz Al-Quran, rumah anak yatim, rumah sakit, dan lain-lain. Semua termasuk ke dalam golongan atau kelompok ini. Yang orang yang mewakafkan itu layak mendapat ganjaran walaupun dia telah meninggal dunia. Jika kita bandingkan antara umur pertama, kita teruskan sedikit lagi. Jika kita gandingkan atau kita bandingkan, jika kita bandingkan, bukan ganding ya, banding, compare. Bila kita compare, bandingkan antara umur pertama dan umur kedua, maka tidak mustahil ganjaran pahala yang kita peroleh ketika berada pada umur kedua lebih lama dan banyak daripada ketika kita berada pada umur yang pertama. Renung jasa dan karya para ulama zaman silam. Mereka meninggal banyak kitab yang berguna, yang jika karyanya dibaca, maka layak mendapat ganjarannya. Ustaz buat contoh saja. Imam Asy-Syafi'i sangat banyak mengarang kitab. Padahal umurnya untuk ukuran sekarang pun dianggap mati muda. Lahir tahun 150. 150 Hijriah. Meninggal 204. Betul tak? Umur beliau hanya 54 tahun. Meninggal 204. Hari ini 1443. 1443 dikurangi 204. Bukankah lebih kurang sudah 1200 tahun, 12 abad lamanya di dalam alam barzakh beliau kolek ganjaran. Setiap kitabnya dibaca oleh orang yang masih hidup. Kitab kitab Ar-Risalah, kitab ini, kitab itu. Itu semua sebenarnya menjadi motivasi, motivate, mendorong kita untuk ikut jejak langkah orang-orang macam itu. Mudah-mudahan kitab yang kita tulis juga dapat dimanfaatkan oleh ramai, sehingga apabila kita meninggal dunia, kita juga akan dapat ganjaran. Nah, dalam pepatah Cina, ini menurut Dr. Yusuf Al-Qardawi, rupanya ini adalah pepatah Cina. Ustaz pun dapat tahu dari beliau. Menghadiahkan pancing kepada fakir miskin. Menghadiahkan pancing, alat untuk memancing. Tak kiralah jaring ke namanya, pukat ke namanya, pancing ke namanya, itu adalah lebih baik daripada kita menghadiahkan ikan. Bila kita menghadiahkan ikan, sekali makan, memang dapat pahala, selesai. Tapi bila pancing, pukat, kelong, bubu,
Ini semua istilah-istilah orang kampung. Sebab Ustaz berasal daripada keluarga nelayan yang memang biasa. Ada namanya bubu, ada namanya jaring, ada namanya pukat, dan ada yang namanya kelong. Bila dia hadiahkan benda-benda ini, akhirnya mereka dapat ikan, kemudian pancing lagi dapat ikan lagi, kemudian pancing lagi dapat ikan lagi. Barangkali pancing tersebut dapat tahan bertahun-tahun. Nah, selama itulah orang yang memberi pancing itu akan dapat ganjaran pahala. Allahu Akbar. Berbanding kasih ikan, sekali makan, 2 kali makan habis. Yes, itu maksudnya. Ada benarnya pepatah Cina tersebut. Maksudnya, jika orang miskin dihadiahkan ikan, maka pahala yang bakal diterima oleh orang yang menghadiahkannya sekedar menutupi hajatnya pada waktu itu, atau pahalanya hanya untuk sekali makan. Tetapi jika si miskin dihadiahkan pancing dan yang seumpamanya, maka setiap kali pancing tersebut digunakannya untuk memancing, maka setiap kali itu pula orang yang menghadiahkan pancing itu layak mendapat ganjaran pahala. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Apalagi hadirin dan hadirat, di antara fadilat bersedekah ini, Allah Subhanahu wa taala akan percepat kesembuhan satu-satu penyakit. Itu tertera di dalam hadis Nabi. Kalau tak salah Ustaz ada sebut pada penghujung buku ini. Tapi dengan syarat, jangan bersedekah supaya sembuh dari penyakit. Itu dah lain nawaitunya. Tapi amalan sedekah itu sendiri, dia boleh menjadi penyebab kesakitan seseorang akan segera disembuhkan oleh Allah Azza wa Jalla berkat amal-amal sedekah. Ingat ya, sedekah tetap mesti karena Allah. Ingin mendapat ganjaran daripada pahala daripada Allah. Tapi kesan daripada sifat suka bersedekah, dia boleh menjadi penyebab segera mendapat kesembuhan dari penyakit tertentu. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu, kita akhiri dengan doa. Dan banyak sekali Ustaz dapat pesan doa karena mereka terlibat dengan COVID-19. Ada yang datangnya dari Singapura, ada yang datangnya daripada Semenanjung, ada yang datangnya daripada Sarawak, Kuching, ada yang datangnya daripada Indonesia, ada yang datangnya daripada Sabah. Mari kita doa. Walaupun kita tak sebut nama masing-masing, tapi Allah Maha tahu. Tolong aminkan. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil daripada kuliah pagi ini. Rupanya, sedekah yang paling afdal adalah sedekah yang boleh melibatkan ganjaran yang berkekalan. Bukan ganjaran yang hanya sebentar.
Oleh sebab itu berilah kami kekuatan ya Allah untuk senantiasa memiliki sifat ini, supaya kami juga layak mendapat ganjaran, bukan hanya di alam dunia tapi juga di alam akhirat. Ya Allah, ya Tuhan kami, sungguh banyak daripada jamaah kami yang memohon agar kami berdoa kepadamu, agar suaminya, agar istrinya, agar ibu bapaknya, agar saudara mara dan kaum kerabatnya yang terkena COVID-19, Engkau sembuhkan. Ya Allah, kami tidak mampu untuk menyebut nama mereka satu demi satu. Ada mereka yang tinggal di Semenanjung, ada mereka yang tinggal di Singapura, ada mereka yang tinggal di Kuching, Sarawak, ada mereka yang tinggal di Sabah, ada juga mereka yang tinggal di Batam, Bandung, Palembang, yang Engkau Maha tahu siapa mereka yang sedang dilanda sakit. Oleh sebab itu, Ya Syafi, Ya Syafi, Adhibil ba'sa rabban nas ishfi anta syafi, la shifaa illa shifauk shifaun la yughadiru saqama. Sembuhkanlah ya Allah semua penyakit mereka. Engkau Maha mengetahui siapa yang telah minta agar kami doakan. Dan doa kami ini diaminkan oleh para pendengar dari jemaah kami. Allahumma rfa'anna al-bala'i wal waba' wa sayyi'il asqam. Ya Allah, lindungi kami daripada bala, wabak dan penyakit-penyakit yang berjangkit. Wa khasatan min COVID-19 min biladina wa biladi jiranina. Wa khasatan min jama'atina wa akhassan minhum min aqribaina wa zurriyatina birahmatika ya arhamar rahimin fi kulli makan. Ya Allah, ya Tuhan kami, angkatkanlah oleh-Mu COVID-19 ini dari negeri kami dan negeri jiran-jiran kami. Dan lebih khusus lagi Engkau angkatkanlah COVID-19 yang melanda dari kalangan jamaah kami, tak kira di mana mereka berada. Dan lebih khusus lagi COVID-19 yang melanda kaum kerabat kami, zuriat kami. Sembuhkanlah ya Allah, sebab tidak ada kuasa yang mampu menyembuhkannya kecuali hanya Engkau. Ya Syafi, Ya Syafi, ishfihim ya Rabb. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.